Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Diak maaklon ti panangpabain ni Esmeralda kaniak. Naturay ni Mama. Ngem saanna a mabalusingsing ti pakayatak. Paneknekak dayta ken Esmeralda. Senyorito. Addakay gayamen, Gabat. Sinublian ni Esmeralda ni Lakay Emiliano diay kaladdaan. Nagkuyogda a nagawid. Dumngegka a naimbag iti ibagak, Gabat. Kidnapenyo ni Esmeralda. Senyorito Brandon. Saanmo kadi a nangngeg ti kunak? Kidnapenyo ni Esmeralda. No nasken a serkenyo ti balayda, aramidenyo. Kayatko nga iti daytoy a gundaway, saankayon a mapaay. No dayta ti pangngeddengyo, senyorito, uray inton bigat met laeng. Sakbay a makasingising ti init inton bigat, kayatko nga idatagyo ni Esmeralda kaniak. Matungpal a kas iti pagayatanyo, senyorito. Dayta met ngatan ti pangdayawak kenka no maaramidmo ti karim. Matmaturogto pay laeng ni Mama. Masapul a nailemmengkonton ni Esmeralda. Sadino ti pangilemmenganyo, senyorito? Saankan a makibiang pay. Sige, panawannakon. Sige, senyorito. Makisaritaak kadagiti kaduak a mangkidnap ken ni Esmeralda. Nasken a planoenmi a naimbag. Masapul kadi pay laeng a planoenyo? Asino man a makatubeng, patayenyo. Atapek nga iti nalimed a basement ti villa ti pagilemmengan ni Senyorito Brandon ken Esmeralda. Diak la ngamin kabisado ti ridaw ti nalimed a siled. Ay, ad-adda manen a kaguranak ni Esmeralda. Ngem awan ti mabalinko no saan a ti agtungpal iti maibilin kaniak. Mariro, namitlo nagdaras a pinakidnap ni Senyorito Brandon ni Esmeralda. Ania ngata no unaak ni Senyorito nga agpapas a mangikut ken ni Esmeralda? Ngem, no kas pangarig a nagballigiak, amangan no patayennak ni Senyorito Brandon. Kastoy laengen ti aramidek. Maallilawko pay ni Lakay Emiliano. Addanton utangda a naimbag a nakem. Wen, agtignayak inton rabii. Urayek laeng a maisugel dagiti agbambantay iti villa. Napanunotko a saantayon nga urayen ti Sabado, Esmeralda. Inton parbangon met laeng, aginsayotayto manen, ket aramidentayo ti singasingmo. Sige, Tatang. Umallatiwak iti balay da Damian tapno makapagsaganada. Wen, Tatang. Masapul a nakasaganatayon iti mabalin a pakaipasungalngalantayo a dangadang. Nakapimpintas la unay a gundaway. Bayat a natalekda gapu iti pannakatayen ti kabalyero. Nangngegko ti nagsaritaanyo ken ni Emiliano. Talaga kadi a saankayon a malapdan pay? Nanang, panawenen nga agbaliw ti kapanunotanyo. Saan nga iti agnanayon ket paadipentayo iti buteng. Ngem, anakko. Saantayo nga ipalubos nga irurumendatayo lattan. Saan a kas karina ti panggepyo. Nabilegda. Adu ti pasurot ni Senyorito Brandon. Adu ti mairamraman, anakko. Saanmi a tarigagayan nga adda agbalin a daksanggasat. Ngem saantayo a tengngel dagiti pasamak, Nanang. Ngem no mabalin, amintayo, babbai ken ubbing, masursurotayon ti lumaban. Ni Tatang la ketdi daytan. Masdaawak no apay a nagbayag ni Tatang. Ngem nasayaat met, nakaturog ni Nanang. Naimbag a rabiim, Esmeralda. Ha? Talaga a napintaska. Manong Bruno? Pagmamauyongannaka la unay ni Senyorito Brandon. Kas kaniak. Uray pay ngata ni Gabat ket aggartem met kenka. Binaonnaka kadi ni Senyorito Brandon? Dika agballigi ti dakes a panggepmo. Dumngegka kaniak. Agyamankayo pay ken ni Ama Emiliano a iti daytoy nga ibagak. Nangngegko ti panangbilin ni Senyorito Brandon ken ni Gabat tapno kidnapendaka. Ho, ho. Ay. Oh, nakadanontayo, Nanang. Ay. Umunaak a dumsaag ket tulongankayo a makadisaag. Ala, anakko. Sige, sige. Oh, yawatyo ta imayo, kumpetkayo kaniak. Wen, Nana. Ay. Ay, ay, Apo. Nay, sadino daytoy a lugar? Nakitak nga adda nalabsantayo a kaunasan. Katurturodan met daytoy. Paset kadi pay laeng daytoy ti Hacienda Margarita, anakko? Wen, Nanang. Saandakay koma nga itugot ditoy. Ta amangan no agbutengkayo a makangngeg kadagiti kanalbuong ti paltog. Kanalbuong? Kayatmo a sawen, ditoykayo nga aginsayo ken ni tatangmo? Wen, Nanang. Saandakayo koma nga ikuyog. Ngem kuna ni Tatang, amangan no dakayo ti pagpupungtotan ni Senyorito Brandon. Ay, saanka a maawatan. Ibagak man laengen ti agpayso kadakayo. Immay ni Manong Bruno idiay balay idi rabii. Ket imballaagna a binilin ni Senyorito Brandon dagiti pasurotna babaen ti panangidaulo ni Manong Gabat tapno kidnapendak. Ania? Ay, saan kadi a mamingga ni Senyorito Brandon iti dakes a panggepna kenka, anakko? Namin-aduakon a nagtuktok. Ngem awan nangilukat iti ridaw. Nakaul-ulimek iti uneg. Kasla awan tao. Ngem napananda koma. Wenno, matmaturogda pay laeng. Serkentayo ida, Namo. Saan gayam a nakatrangka ti ridaw. Siak laeng ti umuneg, kakadua. Agbatikayo amin ditoy ruar. Sige. Ngem agsiputkayo a naimbag. Sige. Kasla awan tao. Iti daytoy nga oras, nakariingda koman. Madamada koman nga agkapkape. Dayta ti kusina. Sumrekak iti kuarto ni Esmeralda. Aglawagen. Nadaripespestayo metten iti ling-et. Isu nga aginanatayo pay laeng. Sakbay nga ituloytayo ti aginsayo. Nasken a masursuroyo ti makiranget iti tinnakiagan, kakadua. Awan atrasantayo a laban. Ti sumaruno a sursuroentayo ket ti panagaramatyo iti punial ken ti panagsilo babaen ti tali iti tengnged ti kalaban tapno makainuttayo ti bala no kas pangarigan. Ken babaen iti tali, malapsuttayo ti punial nga itargettayo iti kalabantayo. Ngem aginanatayo pay laeng, kakadua. Mabalinyo pay ti mapan agkape. Ay. Esmeralda, ania ti panagkunam? Pudno ngata ti impulong ni Bruno? No nakamakamko la idi rabii, pinagtinnulonganta koman a kinemmeg. Diak ammo, Tatang. Ngem nasaysayaat ti agsakbay. Kasla kayatko ti mamati gapu ta nabayagan a pagpangpanggepannak iti dakes ni Senyorito Brandon. Ngem, apay nga inaramid dayta ni Bruno kenka? Diak la ammo, Tatang. Arigna liniputanna ni Senyorito Brandon. Dakes ti agparparikna kaniak. Adda la ketdi kasukat daytoy nga inaramid ni Bruno. Ania ngata, Tatang? Diak pay la maibaga kenka dayta, Esmeralda. Ngem kabisadok ti kinatuso ni Bruno. Saanna nga aramiden daydiay no awan pampanunotenna a kasukatna. Senyorito. Oh. Ania ti kunam? Napaaykayo a nangkidnap ken ni Esmeralda? Senyorito, awan pulos tao iti uneg ti balay. Uray ni Nana Susana. Padpadakayo la ken ni Bruno! Senyorito, sinerrekko ni Esmeralda iti kuartona. Ngem, awan. Napananda koma? Kasla napakadaanda ti dakes a panggeptayo. Amangan no naglemmengda kadagiti kaarrubada. Sinerrekyo koma ti kabalbalayan ket sinapulyo ida. Senyorito. Di ket maysaka met nga inutil. Agsublikami inton madamdama. Saanen a sika ti mapan. Baonek da Borcio ken Karias a mangserrek kadagiti kabalbalayan. No asino ti mangilemlemmeng kadakuada, patayek ida. Kasla makitkitakon ti nakaro a pungtot ni Senyorito Brandon. Pimmalpak ni Gabat. Saan a mabalin nga agballigi a mangidadanes iti dayaw ni Esmeralda. Siakto ti mangsisip iti banglona. Iti daytoy nga inaramidko, addan utangda a naimbaga nakem kaniak. Ket saandanto la ketdi a makapagkedked iti kiddawek kadakuada. Da Borcio ken Karias. Papananda ngata? Ket ni Gabat, umul-ulogen iti agdan ti villa. Apay a limmitem ti pangam, Gabat? Dinangrannaka kadi ni Senyorito Brandon? Imbilin ni Senyorito Brandon a kidnapenmi ni Esmeralda. Ngem awan tao iti balayda. Ammokon. Ket gapu ta napaayka, dinanognaka ni Senyorito Brandon. Awan pulos tao iti balayda, Bruno. Kasla nasakbayanda ti panggepmi. Amangan no adda nangibaga kadakuada. Saan a nakapapati dayta nga imbagam? Asino koma ti agipulong? Di pay ket patayen ni Senyorito Brandon ti mangliliput. Dayta ngarud ti pampanunotak. Malagipko la ket ngarud ti naisurat ti kabalyero nga adda naallukoymi idi kadagiti kakaduatayo. Kasla pabasolennak metten. No makadanon dayta ken ni Senyorito, ket dangrannak manen, patayenka. Pudno ti imballaag ni Manong Bruno kaniak idi rabii, Tatang. Nangngegtayo amin ti impulong ni Ambot kadatayo. Nakitana ti panangserrek ni Manong Gabat iti balaytayo. Ti awanan bain. Tatang, nakasingisingen ti init. Mapankay latta agtrabaho iti kaleddaan. Wen, amangan no pampanunoten ni Senyorito Brandon a pimmanawtayon iti asienda. Ngem makigtotto laengen inton makitadak idiay kaleddaan. Wen, Tatang. Uray ta adda da Ambot a kaduami ken Nanang. Umaykayto sukonen inton malem. Ibagak no sadino a paset ti pangkitaamto kadakami. Naimbag la ketdin ta nasakbayantayo ti pimmanaw idiay balay. Ket ania ngarud ti aramidentayo? Agtinnulongkami ken Nanang nga agdait iti bulbulong a pagbalutayonto kas kabalyero. Uray ni Ambot, kayatna kano ti makikadua kadatayo. Ub-ubing iti makatawen ngem siak. Ngem natayag ken nabisked ti pammagina. Wen, mabalin. Napigsa a katulongantayo. Walotayonton, Esmeralda. Bareng addanto pay maallukoytayo a makikadua kadatayo. Maburburtiaanak a talaga. Kasla napakadaan ni Esmeralda ti panggepmi a mangkidnap kenkuana. Uray ni Nana Susana ket awan iti balayda. Ngem napananda ngata? Diak la napanunot a serreken dagiti balbalay dagiti trabahador. Dandani met ngatan a makasubli dagiti binaon ni Senyorito Brandon. Dakkel ti atapko nga adda pakainaigan ni Bruno. Ngem, apay nga inaramidna dayta? Adda la ketdi dakes a pangpanggepen ni Bruno. Kakaasi manen ken ni Senyorito Brandon no kas pangarigan mapaneknekak a pudno ti atapko. Gabat! Nana Barang, apay nga inasitgandak? Adda kadi ibagayo kaniak? Nakitak ti panagsaritayo ken ni Bruno. Nadlawko a makapungtot ti langa ni Bruno. Ti ammok itay ket agtinnangrankayo. Agpapaungar pay laeng ni Bruno. Nangngegyo kadi ti nagsaritaanmi, Nana Barang? Saan. Ngem no agtinnangrankayo koma itay, asitgankayo nga anawaen. Amangan no dakayo pay ti madangran. Ne, napanan a nasapa dagiti kakaduam? Nana Barang, nasaysayaat no saankayo nga agsaludsod pay. No awanda iti kabalbalayan, sadino ngarud ti naglemmenganda? Brandon, ania dayta kapungtotmo a bigbigat? Kua, Mama. Adda kadi diak ammo, ha? Nasapa a binaonko dagiti taotayo nga indauluan ni Gabat a napan iti kabalbalayan. Ngem awan kano da Esmeralda iti balayda. Pinagsublik da Borcio ken Karias. Sinerrekda dagiti babbalay idiay purok. Ngem awanda kano. Ket napananda ngarud? Nasayaat no pimmanawdan. Ngem mabiit laeng, Brandon. Apay a maparikutanka la unay? Kua, Mama, madamdamanton nga agsaritatayo. Adda ibilinko ken ni Gabat. Addan sa ketdi ilimlimedmo kaniak. Ha, maammuakto met laeng, Brandon. Agmalemkami pay a manggaig iti nabati iti kaleddaan. Ay, paileppas la ketdi ni Doña Margarita ti nangngegko kadagiti pasurotna. Papaaradonan inton bigat tapno mamulaanen iti unas. Dimteng gayam ni Gabat. Isu ti agturong ditoy. Partakanyo ti agtrabaho no diyo kayat ti malatigo. Masapul a mairingpasyo a gaikan ti kaleddaan agingga inton malem. Ama Emiliano? Kasla nakigtotka a nakakita kaniak, Gabat. Ha? Kua? Gapu ta saankayo a nagballigi iti dakes a panggepyo ken Esmeralda. Ti ammo ni Senyorito Brandon ken Doña Margarita, pimmanawkayon iti asienda. Saankaminto a pumanaw iti asienda, agingga a saanmi a matunton ti kalinteganmi. Ammoyo, Lakay Emiliano, kanayonkayo la a kumarkarit. Gapu ta awan gawaymi. No awan kabaelanmi, nagballigikayo koma a nangkidnap iti anakko. Awan ti ammok iti ibagbagayo, Ama Emiliano. Kayatnakayo la koma a kasarita ni Senyorito Brandon. Saannakamin nga ulboden pay. Talaga a rinukeren ti panunotmo. No sadino ti nagtaudam a lugar, agingga a gabatka iti Asienda Margarita, mabalin nga agpapadatayo a mamirmiraot. Ngem ania ti riknam? Asinoka ita, Gabat? Kayatdak pay a konsensiaen. Ditakayo man laeng. Agagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Husto daytan, Ambot! Bumabakan! No kurangto pay daytoy, adda pay pangalaan iti sabali iti daydiay a paset. Ay, mano kadi amin daytoy, Esmeralda? Walo a bado, manipud iti daitentay a bulong ti kayo. Maikawalo ni Ambot. Ay, ubing ni Ambot ngem iti sika. Sa mairaman iti daytoy a laban. No daksanggasat, no maipasungalngalkayo iti ranged. Saan pay la a dayta ti panunotenyo, Nanang. Ala, ituloytayo ketdin ti agdait. Ambot, nabannogka a nagpukan. Aginanaka pay laeng. Adda papananta inton madamdama. Ngem, ay, saanta gayam a mabalin nga ibati ni Nanang. Sikanto lattan. Adda ngamin kasabaan iti daydiay a paset. Naimbag laeng a nayon ti pamedpedtayo. Inka agala iti nalluom a saba. Ay, Esmeralda, anakko. Adda maysa a pagdandanagak. No dumteng dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Wen ngarud. Ambot, agsiputka, ha? Alistuanyo ti aglibas no kas pangrigan. Maammoan met laeng ni Senyorito Brandon nga immay nagtrabaho ni Ama Emiliano ditoy kaleddaan. Madaksanak la ketdi. Sigurado a dusaennak manen. Amangan no pagatapannak pay a siak ti nangpakdaar kada Esmeralda ken lakay Emiliano. Nasakbayanda ti mapasamak. Agatapak a talaga ken ni Bruno. Ania ngata ti pangpanggepenna? Pumigpigsaak met laengen, Nana Barang. Ngem masapul nga agwatwatak. Nairtengen dagiti ur-uratko. Ay ket, aggarawgarawka ngamin a, Bruno. Kasla, awan met ngaminen serserpeng. Nagsaoka manen. Sikanto la ngata ti pagwatwatak ni. Panawanka no kasta ti ibagbagam kaniak. Ha? Pinanawanakon. Oh. Naplanokon ti aramidek tapno saandakon a mansuen. Pudnoka laengen kaniak, Brandon. Maammuakto met laeng no ania ti limlimedmo kaniak. Mama. No dika pay la agpudno, ibilinko ken ni Karias nga isaganana ti karuahe. Danonek ni Gabat idiay kaleddaan. Agkuyogtayonto laengen inton madamdama. Kayatko a maammuan no napan ni lakay Emiliano iti kaleddaan. Kasano pay a mapan no pimmanawdan? Aglemlemmengda laeng, Mama. Diak ammo no kasano a nasakbayanda ti panangkidnap koma da Gabat ken ni Esmeralda. Ania ti kinunam? Salbagka, Brandon! Saandak a malapdan iti kayatko nga aramiden, Mama. Iramanko a pakemmeg da Ama Emiliano ken Nana Susana. Ket ipupokko ida iti nalimed a kuarto iti basement ti villa. Ket in-inutda a matay. Agsubli met ni Gabat. Ay, apay ngata? Hoy, Gabat! Agsaritak man? Adda kadi nasken a pagsaritaanta, Bruno? Agdardarasak. Adda nasken nga ibagak ken ni Senyorito Brandon. Nakitak ngamin ni lakay Emiliano iti kaleddaan. Natured met daydiay a lakay. Kalpasan nga inlemmengandakayo, napan pay la nagtrabaho. Saanda kano a pimmanaw iti asienda. Adda kano laeng napananda. O sige, panawankan. Mabiit laeng. Sarsaritaka pay. Loko daydiay a lakay. Kasla kumarkarit. Kunam no adda kabaelanna. Ne. Saannakan a sinungbatan ni Gabat, Bruno. Talagansa nga agdardaras. Ania ngata ti aramiden ni Senyorito Brandon no maammoanna nga adda ni Emiliano iti kaleddaan? Kemmegenna la ketdi. Wenno saan, patayennan. Kaasi met ni Emiliano. Oy, madaksankayo ken ni Senyorito no isakityo dagiti trabahador. Ken, apay a kunam a kaasi ni Lakay Emiliano no patayen ni Senyorito Brandon? Makarikna pay ngarud iti sakit no natayen? Ti pamiliana ti kakaasi. Ania ti kunam? Adda ni Lakay Emiliano iti kaleddaan? Ket ania ti inaramidmo kenkuana? Senyorito, kasla ammona a talaga ti panggeptayo kenkuana. Saanda kano a pimmanaw. Linoloko! Saan kadi nga awan nadanonyo iti balayda? Pinaserrekko pay kada Burcio ken Carias ti kabalbalayan dagiti trabahador? Adda kano laeng napananda, Senyorito. Ket da Esmeralda ken Nana Susana, sadino ti ayanda? Kua, dayta ti saanko a nasaludsod, Senyorito. Inuteng! Dika pay la nagpanunot. Nangayabka koman iti kaduam a napan iti balay da Lakay Emiliano, ket intuloyyo a kinidnap ni Esmeralda. Iramanyo ni Baket Susana, ken kemmegenyo koma ni Lakay Emiliano. Mangayabak ngarud iti kaduak, Senyorito. Saan! Siak ti tungpalem, Gabat. Mama, imbagak kadakayo itay a saankayo a makibiang. Siak ti matungpal, Brandon. Maawatam? Nagipulong la ketdi ni Gabat ken Senyorito Brandon. Ania ngata ti sumaruno nga aramidenda? Amangan no sapulenda ni Esmeralda ken Susana. Ay, sabagay, kabaelan ni Esmeralda a salakniban ti bagina. Ngem sigurado a riribuk ti mapasamak. Ni Susana ti pampanunotek. Amangan no ania ti mapasamak kenkuana. Nagbaliw ti panunotko, Nanang. Agawidtayo met laeng idiay balay. Amangan no sapulendatayo dagiti pasurot ni Senyorito Brandon, ket makitadatayo ditoy. Ay, naimbag ta napanunotmo dayta. Ket no ania ti aramidenda kadatayo? Saanak a mabuteng, Nanang. Nakasaganaak iti aniaman a mapasamak. Ngem, anakko, saanmo a kabaelan ida. Agmaymaysaka laeng. Idinto a nagaduda. Dakayo ti ad-adda a pampanunotek, Nanang. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo. No mabalin, saanyo laengen nga ituloy ti panggepyo, anakko. Nairugimin, Nanang. Masapul nga ileppasmi daytoy. Wen gayam, agpatulongak a mangipakni kadagitoy waratayo. Baynanak iti inaramid ni Mama. Naimatangan pay ni Gabat. Diak ketdin naipilit ti kayatko. Talaga a saan a kayat ni Mama nga asawaek ni Esmeralda. Uray imbagak nga ipupokko ida iti nalimed a siled. Mapantayo kadin, Senyorito? Apaman a makapagsaritakami ken Lakay Emiliano, kemmegenyo ket pagpudnoenyo no sadino ti ayan da Esmeralda ken Baket Susana. Kalpasanna, ania ti sumaruno nga aramidentayo, Senyorito? Ituloytayo a kemmegen dagiti tallo. Ania? Apay a nakigtotka? Saan a ni Mama ti makalapped iti kayatko nga aramiden. Maawatam, Gabat? Inayabanda kano, Senyora? Ha? Apay a kasla mabutbutengka, Bruno? Talaga kadi a nagbalinkan nga inutil? Kua, Senyora, ania kadi ti ibagayo kaniak? Kabaelam kadi ti agkabalio? Agpakadaak koma ngarud, Senyora, ngem pinayabandak met. Kasapulak ngamin ti agwatwat. Adda pangibaonak kenka. Kayatko a mapanmo kitaen da Esmeralda ken Susana idiay balayda. Kunak man no pimmanawdan iti asienda. Tonto! No ania ti ibilinko, isu laeng ti tungpalem, maawatam. Ay, sige, senyora. Saanka a mangikuyog iti kaduam. Sika laeng ti mapan. Ti laeng kayatko a maammuan, ket no adda da Esmeralda ken Susana iti balayda. Ngem no naglemmengdan, pumanawda laengen ditoy villa. Ta no saan, sika ti bilinek a mangpatay kadakuada tapno awanen ni Esmeralda a pagmamauyongan ni Brandon. Nagsubli ni Gabat. Kaduana ni Senyorito Brandon. Dakes ti agparparikna kaniak. Ngem no aniaman ti mapasamak kaniak, Diosko, dakayo laengen ti makaammo kaniak. Imbaonko dagiti pasurotko, ta adda ibagak kadakayo, Lakay Emiliano. Ngem inlemmengandak. Saankayo nga inlemmengan, Senyorito. Kasano nga ibagayo nga inlemmengankayo ket kasangsangodak? Saanak a makilinlinnukon, Lakay Emiliano. Ania kadi manen ti nakabasolak kadakayo? Gabat! Ken dakayo dita! Kemmegenyo dayta a lakay! Ibbatandak. Apay, Senyorito Brandon, ania ti nakabasolak kadakayo? Saankayon nga aggulagol. Saakon ti makaammo iti daytoy a lakay, Senyorito. Ibbatandak, kunak. Sige! Aggulagolka! Pabettakek dayta bangabangam iti paltogko. Diosko, no gasatko ti matay, saan koma pay la nga ita. No kayatyo pay ti agbiag, Ama Emiliano, agtulnogkayo laengen. Daytoy ti tandaanam, Lakay Emiliano. No saanyo a maiparang ni Esmeralda kaniak, gudasenkayo. Manong Bruno? Saanka nga agbuteng kaniak, Esmeralda. Awan dakes nga aramidek kenka. No saanka a binallagan, amangan no nalpasannaka koman ni Senyorito Brandon. Linunesna koman ti dayawmo. Apay nga addaka? Ammom, dayawek ti kinalaingyo nga aglemmeng. Ngem ti biddutmo, nagsublikayo pay laeng. Awan ti rumbeng a pagbutnganmi. Saankami a pumanaw ditoy villa, agingga iti saanmi a matunton ti kalinteganmi. Ah, nalaing. Nalaing. Ania talaga ti rantam, Manong Bruno? Saanko nga ipulong dagiti ibagbagam kaniak. Ngem, addanto kiddawek a kasukatna. Ania dayta? Diak pay maibaga ita. Ngem masapul a nakasaganakan. Ala, diakon agbayag. Nagtungpalak laeng iti bilin ni Doña Margarita. Ta dayawmo ti maysanto a kiddawek a kasukatna. Ti awanan bain. Diakto ipalubos nga adda makaidadanes kaniak. Ipaayko laeng ti bagik iti lalaki nga ay-ayatek. Ngem awanen. Natayen. Ay, Esmeralda, naimbag la ketdin ta pimmanawen ni Bruno. Ay, Nanang, umasidegkayo. Kunak no addan dakes nga aramidenna kadata. Binaon kano ni Doña Margarita, Nanang. Uray saan nga imbaga ni Manong Bruno ti rantana. Ammok, kayat a maammuan ni Doña Margarita no sadino ti ayanta. Ay, naimbag laengen ta napanunotmo nga agawidda. Ngem, anakko, ania ti sumaruno a mapasamak? Dayta ti diak masungbatan, Nanang. Ay, ni tatangmo ti pampanunotek. Amangan no ania ti inaramiddan kenkuana. Amangan no pinataydan, anakko. Nanang, dika agsangit. Ay na, kasano a diak makasangit iti kastoy a mapaspasamak kadatayo? Saan a kastoy ti rumbeng a para kadatayo. Ngem adda pagpatinggaan ti kinadakesda. Ar-arapaapek pay laeng ni Esmeralda. Talaga a napintas. Dayta ti pangatiwak ken ni Senyorito Brandon. Mapnekakon iti pannakibalesko. No agtukiad ni Esmeralda, gudasek ida nga agama. Ngem masapul a maallukoyko pay ida iti kayatko a mapasamak. Bruno, itay pay nga ur-urayennaka ni Senyora. Ay. Panawannakami ken ni Bruno, Barang. Ay. Saanka nga agdengngeg iti saritaanmi? Nana Barang, yalaannak toy ti danum, mawawak. Panawankayo ngaruden, Bruno, Senyora. Madamdamanton nga uminumka. Mapankanto lattan iti ayan ni Barang idiay kusina. Senyora, adda met da Esmeralda ken Nana Susana idiay balayda. Kunak no pimmanawdan. Mangayabka iti kaduam, Bruno. Sumurotak kadakayo. Mapantayo iti balay da Lakay Emiliano. Sumurotkayo kadakami, Senyora? Wen. Saanmo kadi a maawatan ti imbagak? Barang, umayka man pay ditoy, darasem. Wen, Senyora, umayakon. Ania ngata ti pangpanggepen ni Doña Margarita? Delikadon sa da Esmeralda. Nagbayag ka, Senyora. Inka ibaga ken ni Karias nga isagkanana ti karuahe. Sumurotak kada Bruno. Siakon ti mangibaga ken ni Karias, Senyora. Innakon. Ne. Inka ngarud ala ti latigo ken shotgun iti kuartok, Barang. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nakapanawen da Doña Margarita. Ay, ad-addan ti panagnerbiosko. Ay, nakabutbuteng nga talaga ni Doña Margarita. Intugotna ti latigo ken shotgun. Kunak man no pimmanawen da Lakay Emiliano iti asienda. Ay, saanko a maawatan dagiti mapaspasamak. Nariribuk latta manipud pinatayda daydi Don Sabiliana. Nakadanontayon ditoy kabalbalayan, Lakay Emiliano. Bruno, tulongam a makadissag iti kabalio. Ay, kabaelak ti dumasaag nga awan tumulong kaniak. Ballaganka, Lakay Emiliano. Masapul a maiparangmo kaniak ni Esmeralda. Kasano ngata daytoy? No inturongko koma da Senyorito Brandon iti katurturodan, maduktalanda la ketdi ti panaginsayomi. Ha? Kabalio? Senyorito, adda naggaraigi a kabalio. Ha? Ha? Ti kabalio ni Esmeralda. Kabalio ni Esmeralda, kunam, Gabat? Diak la ketdi agbiddut, Senyorito. Ti kabalio ni Esmeralda daydiay. Ania? Nangngegko ti timekda Gabat ken Senyorito Brandon, Esmeralda. Kaduada ni tatangmo. Ania? Ay, apo, amangan no adda metten dakes nga inaramidda ken ni tatangmo, anakko. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo, Ama Emiliano? Kas imbilin ni Senyorito Brandon kadakayo. Pukkawanyo da Esmeralda ken Nana Susana. Pukkawanyo ida! Ay, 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 Diyos ko! Ay, Diyos ko! Nanang! Nanang! Siak laeng ti sumango kada Manong Gabat ken Senyorito Brandon. Ay, saan, anakko. Amangan no ania ti dakes nga aramidenda kadakayo ken ni tatangmo. Naimbag ta rimmuarka met laeng, Esmeralda. Kunak man no pimmanawkayon ditoy asienda. Saankaminto a pumanaw ditoy asienda. Agingga iti saanmi a matunton ti kalinteganmi. Ania a kalintegan ti ibagbagam? Oh, ania pay laeng ti ar-aramidenyo? Kemmegenyo ni Esmeralda. Lumasatkayo pay iti rabaw ti bangkayko. Sakbay nga agballigikayo iti dakes a panggepyo ken ni Esmeralda. Talaga a karkaritennak, Lakay Emiliano? Kayatyon ti matay? Ha? Kakadua! Ammoyon ti aramidenyo! Saan! Ay! No patayenyo ni Emiliano, patayendak metten! Nanang! Saan! Ay, dakayo! Balbalaagankayo! Nadadakes a mapasamak kadagiti dadakkelko! Makipinnatayak kadakayo! Kasla adda kabaelam, Esmeralda. Nalupoyka laeng a babai. Umayka. Kayatmo kadi a maimatangan dagiti dadakkelmo ken dagiti kaburokam ti panangidandanesko kenka, Esmeralda? Ayupka, Brandon! Ayupka! Pangaasem, Emiliano! Pangaasem! Saanka a lumaban! Ay, patayendakami laengen! Ngem ti makitami pay ti panangidadanesmo ken ni Esmeralda! Ania daytoy a kinamaag? Ibatanyo ni Esmeralda no diyo kayat a siak ti mangpatay kadakayo. Mama, ania ti kaaddayo ditoy? Kunak a saankayo a makibiang. Nangruna kenka, Bruno. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ay, agtungtungpalak laeng iti bilin, senyorito. Ania pay laeng ti ar-aramidem, Gabat, ha? Bruno, awatem toy shotgun. Wen, senyora. Ha? Kapimpintas daytoy a gundaway. Mama. Ania, Gabat? Ibatanyo ni Esmeralda wenno ibilinko ken ni Bruno? Maminsan la a putok ti shotgun, mataykayo amin! Sige, kakadua. Sumurotka kaniak, Gabat. Senyorito. Ket sika met, Bruno. Agsaritatanto no makasublikayo ken Mama idiay villa. Ket bantayam a naimbag. Adda laeng dakes a mapasamak ken ni Mama, agsungbatka. Ania koma ti dakes a mapasamak kaniak, Brandon? No dagitoy la a kita ti tao, saanak a mabuteng. Emiliano! Susana! Kayatkayo a kasarita! Adda sumagmamano a kayatko a saludsoden, Emiliano. Kayatko a sungbatannak iti nalinteg. Ania dayta, Doña Margarita? Senyora, kunam kaniak. Tontoka, Emiliano. Apay a masapul nga ibalikasmo pay ti naganko? Tapno nadaras a malpas ti pagsaritaanta, maysa laeng ti saludsodek. Sadino ti napananyo idi parbangon? Karbengak ti mangiliklik iti pamiliak, senyora. Nangruna ken Esmeralda nga anakko. Diak kayat a maidadanes ti dayawna. Ta asino ti mangidadanes kenkuana? Panagkunak, saanen a nasken a sungbatak dayta a saludsodyo. Masapul a sumungbatka. Ket daytoy ti tandaanam. Saanko a pagtatakkuran ti anakmo para ken ni Brandon nga anakko. Maawatam? Maawatam, ha? Ay, senyora. Kunak kadi a kitaennak latta a kasta? Kunak kadi a mulenglengannak? Pimmanawka met laengen itay bigat, inlaylayonyo koman ti rimmuar iti asienda. Nalawa ti ruangan ti Hacienda Margarita. Uray asino kadakayo, nawayakayo a pumanaw. Saankayo a pagtatakkuran. Senyorito Brandon. Ay, Nana Barang! Mangyegkayo iti sabali a baso. Saanko a masapul ti baso. Ay, intangkapna lattan, Senyorito Brandon, ti maysa bote. Makapungtotak la unay ti napasamak, Gabat. No apay a nakibiang ni Mama, nalpas koman. Ay, daytoyen ti baso, Gabat. Ay! Ay, Nana Barang, agan-annadkayo ngamin. Dandani nariduman ti sakayo. Nangngegyo la ngaruden ti panangibarsakko iti baso. Dikay pay agan-annad. Ania ngay ti rupayo ti pangibarsakak iti daytoy bote? Ay, saan kadi, ay. Panaw! Ay, ay. Nagadu ketdi a tao, tao, tao. Gabat, sumrekakon ti kuartok. Agsublika iti kaliddaan. No ania ti bilinko, aramidem. Panawanakon ditoy. Saan a mabalin a diak makasarita ni Mama. Inumankayo tapno mabang-arankayo. Ay, agyamanak, anakko. Kunak no ania ti mapasamak itayen. No saan a dimteng ni Doña Margarita, amangan no nagballigi koma ni Brandon a nangipanaw kenka. Nakuspag a baket. Kayatnatayo a pumanaw iti bilia. Apo, palubosannatayo met la gayam. Saan. Saantayo a pumanaw. Agam, ay, urayentayo kadi pay nga agballigi ni Senyorito Brandon iti dakes a pangpanggepenna ken ni Esmeralda. Dayta ti saanko met nga ipalubos, Nanang. Nakasaganaak a makipinnatay. Nakasaysayaat koma a gundaway. Sayang, natay koman ni Gabat. Uray ni Senyorito Brandon ket napirpirsay koman ti bangkayna. Ngem, amangan no nairamraman koman ni Esmeralda. Ngem, ti napateg, kukuak koman ti Hacienda Margarita. Baknangak koman. Nasiputak a kinusilapannak ni Senyorito Brandon. Awanto ti makaammo a siak ti nangballaag ken ni Esmeralda. Mausarko dagidiay nga agama iti planok. Ket no agkedkedda, patayek ida agraman ni Baket Susana. Ammok a nasakit ti nakemmo iti inaramidko, Brandon. Ha! Talaga a pagmamauyongam ni Esmeralda. Inlemmengandaka la ngaruden itay bigat. Baybay-andak koma lattan no ania ti kayatko nga aramiden, Mama. Ha, saan a mabalin. Diak kayat a pagbibisinam daydiay a babai. Kasano a naammoanyo nga adda ni Esmeralda iti daydiay a balay? Itay nakapanawkayo ken Gabat, binaonko ni Bruno. Nagsubli a dagus kalpasan a naammoanna nga adda da Esmeralda ken Susana iti balayda. Apay a nagtalekkayo ken ni Bruno? Saanmo a problema pay dayta, Brandon. No maipatungpalna dagiti kayatko a mapasamak, maisubli ti panagtalekko kenkuana. Nadiitek, Senyorito. Nagtungpalak laeng iti bilin ni Doña Margarita. Diak ammo nga agdiretsokayo kada Gabat iti kabalbalayan. Nagasatka ta adda pay la panagtalek ni Mama kenka, Bruno. Ngem ti kayatko a maammoan, kasano a naammoam nga adda da Esmeralda idiay balayda? Binaonnak ni mamangyo, Senyorito. Ket adda met gayam da Esmeralda ken Nana Susana iti balayda. Kalpasan a napaay ni Gabat ken dagiti kaduana a nangkidnap ken Esmeralda, nangibaonak iti sabali a napan idiay. Ngem talaga nga awan tao iti balayda. Sinerrekda pay dagiti kabalbalayen. Daytan ti saanko a masungbatan, Senyorito. Nal-alibtakak ngata pay laeng a ngem dagiti pasurotyo. Ania ti kunam? Karkaritennak kadi, ha? Saan, Senyorito. Ngem no siak ngata ti binaonyo a mangkemmeg ken Esmeralda. Saannaka pagbalinen a tundo! Ha? Kayatmo a talaga a patayenkan? Saan a, Senyorito. Pakawanendak koma. Saanyo a nagustuan dagiti imbagak. Nakaramanak man ken ni Senyorito Brandon. Basolko met laeng. Nainsulto kadagiti imbagak. Kasla karkaritek met ngaminen. Paset amin ti panagibalesko dayta. Gapu iti panangsikapko kadakuada, saan a nagballigi da Gabat a mangkemmeg ken Esmeralda. Nay, addan ni Gabat. Nakaapuyka a talagan, Bruno. Saan kadi a nabayagen a kayatnak a patayen? Nakapimpintas koma a gundaway itay. Sika ti nalawag nga inutil. Adda met la gayam ni Esmeralda idiay balayda. Dayta ngarud ti pampanunotek. Kasano a naammuam nga adda ni Esmeralda idiay balayda? Binaonnak ngarud ni Doña Margarita. Saanka kadi a makaaw-awat? Ti saanko a maawatan, kasla napakadaan ni Esmeralda ti ipapanmi idiay balayda. Ania ti ammok iti dayta? Inutilka talaga. Dikay pay la ngamin nagtignay idi rabii. Ay, naimbag laeng ta awan ti dakes a napasamak. Agasem, ta intugot ni Doña Margarita ti latigo ken shotgun. Saanyo gayam nga ammo ti sibubukkel a napasamak, Nana Barang. Dandaniakon natay tapno ammoyo. Ania? Naipanawmi koma ni Esmeralda no saan a dimteng ni Doña Margarita. Imbilin ni Senyora nga ibbatak ni Esmeralda. Nakaskasdaaw. Saan a kayat ni Doña Margarita a pagmauyongan ni Senyorito Brandon ni Esmeralda. Napintas met ngamin ni Esmeralda. No idilegmo ken ni Fatima, napudaw la ni Fatima. Ta ngiwatyo, Nana Barang. Ay. No mangngegnakayo ni Doña Margarita, amangan no ania ti panunotenna. Panawanka man la ngaruden. Dakkel ti atapko nga adda pakainaigan ni Bruno no apay a napaaykami a nangkemmek ken ni Esmeralda. Ngem, apay nga inaramidna dayta? Delikado la ketdi ken ni Senyorito Brandon no maammoanna ti inaramid. Tatang, kaltaengen ti rabii. Ngem siririingkayo pay laeng? Inurayko a makaturog ni nanangmo tapno saanna a mangngeg ti pagsaritaanta, Esmeralda. Naimbag ta napanunotyo ti nagawid ditoy balay itay aldaw. Pinampanunotkayo ngamin, Tatang. Amangan no puersaendakayo nga agpudno. Impettengko a saantayo nga inlemmangan ida. Ngem pinilitdak a simmurot kadakuada. Nalaus ti buteng ni Nanang iti napasamak itay malem. Kasla adda ngamin matay. Gapu iti napasamak, ad-adda a saganaantayo ti pannakidangadangtayo kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Wen, ipamaysatayo ti aginsayo inton bigat. Parbangonentayo ti pumanaw tapno awan makadlaw kadatayo. Ti pampanunotek, no itugottayo ni nanangmo, amangan no agsubli dagiti pasurot ni Senyorito Brandon, ket maduktalanda nga awan manen tao ditoy balay. Nagmalmalem a saandatayo a pinagulimek iti kalman, Tatang. Saanda met ngatan nga agsubli. Nasaysayaat ngarud no itugottayo ni nanangmo. Wen. Ala, intay maturogen, Tatang. Masapatayto nga agriing no bigat. Sige. Umunaak ngaruden, Esmeralda. Wen, Tatang. Sumarunoakto metten. Wah. Nakaw ti napasamak kadakami iti nagmalem. Pagarupenda ngata nga awan pagpatinggaan ti kinabilegda. Gapu ta natayen ni Kaballero, panagkitada ket nalupoyak laeng a babai. Ngem ipakitak, siak ti sumukat iti Kaballero. Naridam dagiti agbambantay iti ruangan. Saan a kas idi rabii a nalibasak ida. Saan pay nga ita ti panagtignayko. Ngem agsagana da Doña Margarita ken Senyorito Brandon. Babaen kada Esmeralda ken Lakay Emiliano, mabalesko ida. Sugsugak ida a manglaban kadakuada. Ket inton maagawkon ti asienda, Ngem kalpasan a mapatayko ida iti nakaam-ames a wagas, isarnok a patayen da lakay Emiliano ken baket Susana. Ket asawaek ni Esmeralda. Emiliano, ania kadi orasen? Ania dayta ar-aramidem? Ay, isagsaganaak dagiti itugottayo, Susana. Agmurmuraykan. Pattapattak a pasado alas 2 iti parbangonen. Na, nagsapan. Ken papanantayo? Wenno, ituloyyo kadi manen ti aginsayo? Saankayo kadi a napabutngan iti napasamak idi kalman? Ad-addan a masapul a saganaanmi ti panangdupirmi iti kinabileg dagiti asiendero. Naranggasda la unay, Susana. Ngem saankan nga agtaktak iti oras. Bumangonkan. Uray ituloymonton ti maturog idiay katurturodan. Ay. Agkapetayon tapno madengngep ta rusokmo. Ay, Emiliano aya. Mabutbutengak kadagiti ar-aramidenyo ken Esmeralda. Saan koma nga rumbeng nga iramramanmo ni Esmeralda. Sursuruem a patangkenen ti nakemmo, Susana. Agsapakayon a nakariing, senyorito. Itimplaankayo kadin iti kapeyo? Damagem pay laeng. Ania koma ti sabali nga aramidek ditoy kusina? Wen gayam, nadlawmo kadi no nakariingen ni Gabat? Diak la ammo, senyorito. Saanak pay a rimmuar ditoy bilia. Pulso-pulso ti turogko. Diak nagustuan ti napasamak idi kalman. Saan koma a rumbeng a supringen ni Mama dagiti kayatko nga aramiden. O, sige, timplaannakon. Wen, senyorito. Ania man ngatan ti sumaruno nga aramiden ni Senyorito Brandon? Ay na, kanayon met laengen nga agsidsiddukerak. Uray sika gayam, Gabat, nakariingkan. Talaga naridamkayo a pasurot ni Senyorito Brandon. Oh, apay, saanmo kadin nga ibilang a pasurotnaka ni Senyorito Brandon? Pasurotnak laeng ni Doña Margarita. Pagkatkatawaannak sa ketdi, Bruno. Adda pay la panagtalek ni Doña Margarita kaniak. Kitam ti napasamak idi kalman. Bruno, kaltaangen ti rabii idi nakitaka a nagpagnapagna. Ania? Apay a sisiimennak? Binilinnak ni Senyorito Brandon a siimenka. Agatap a sika ti nangpakdaar ken ni Esmeralda nga aglemmengda kada lakay Emiliano ken Nana Susana. Ania ti sasawem? Adda pammaneknekmo, ha? Ala, huston dayta a panagpaputoktayo, kakadua. Ipamaysatayo ti aginsayo ita nga aldaw. Tapno nakasaganatayo a makidaganang kadagiti masungad nga aldaw. Ngem masapul, in-inutentayo dagiti bala a sinamsamtayo iti rancho. Naimbag laengen ta napanunot ti kabalyero ti mangidaulo kadatayo nga agsamsam iti armas ken bala. Isu nga uray natayen ti kabalyero, adda pakalaglagipantayo kenkuana. Ala, aginanatayon ta inton madamdama, aginsayotayo manen iti panagusar iti punial ken tali. Babaen iti dayta a wagas, makirangettayo nga awan masayang a bala. Ken agawentayo ti amin nga armas dagiti mapataytayo a pasurot ni Senyorito Brandon. Nalawag kadi dayta, kakadua? Nalawag, Emiliano. Esmeralda. O sige, panawankayo pay ditoy, Tatang. Kasaritak laeng ni Nanang. Nakitak ngamin a bimmangon itoy. Nadlawko itay a kasla agsinsinnungbatkayo ken ni Bruno. Ay na, dikayo met la makapagkinnaawatanen. Daytoy ti ibagak kadakayo, Nana Barang. Saankayo a makibiang. No ania ti madlawyo, agulimekkayo laengen. Ay, Gapat. Ladingitek no napabainankayo, Nana Barang. Saan a rumbeng a maammoanyo no ania ti nagsaritaanmi ken ni Bruno. Amangan no mailaw-an manen ti dilayo. Ay. Kas idi naibagak kadakayo ti atapko a ni Lakay Emiliano ti kabaliero. Makonsensiaak no malagipko dayta. Nabuyak no kasano ti panangparigat ni Doña Margarita ken ni Emiliano. Ket kayatyo kadi a gapu kadakayo ket patayen ni Senyorito Brandon ni Bruno? Nay, kayatnak sa konsensiaen a. Panawankayo man laengen. Ay, ania ngata ti nagsaritaan da Gabat ken Bruno? Ta saanna a kayat a maammuan. Gapu kadagidiay nga agama nga Esmeralda ken Lakay Emiliano, nalipatak pay ketdi a nanabangen no nalpasen a nagaikan ti kaleddaan. Uray siak. Nalipatak a dinamag ken ni Gabat. Itay laengen a nalagipko. Pinayabak ken ni Nana Barang. Gapu iti panangkemmegyo ken ni Emiliano nga inturong iti kabalbalayan, saan a nakapagtrabaho a nagmalem. Barang! Addaak ditoy kusina, senyora. Apay kadi? Umayka ditoy! Ania nga apay? Nalipatamon ti imbilin ni Brandon kenka nga ayabam ni Gabat? Umayen ni Gabat, senyora. Oh. Naimbag a bigatyo, Doña Margarita, Senyorito Brandon. Nagaikan kadi met laengen dagiti trabahador ti kaleddaan idi kalman? Wen, Senyorito. Maarado ita nga aldaw. Kalpasanna, maisaruno a mamulaan iti unas. Awan ngarud trabaho dagiti dadduma a trabahador a naggaik iti kaleddaan? Saan a maib-ibusan ti trabaho iti asienda, Mama. Agsibugda kadagiti unas, ken magaikanda. Binagaanyo koma daydiay a Lakay Emiliano a saan pay la nga agtrabaho iti asienda. Saan kadi a dakayo ti nakisarita ken ni Lakay Emiliano? Saanen a masapul nga ibagak dayta. Nawayada a pumanaw no kayatda. Napigsakan sa metten, Bruno. Amangan no kayatmo ti sumurot kaniak a mangbantay ti pannakaarado iti nagaikan a kaleddaan. Ania koma ti aramidek idiay? Talaga a natusoka. Makaammoka no dimo kayat ti agtrabaho. Dimo ammo a sisimennaka ni Senyorito Brandon. Ket sika ti pagpupungtotanna. Mabiit laeng ngarud, alaek ti paltogko. Nabayag pay ketdin a diak naginsayo. Malagipko gayam. Natayen ti kabaliero, ngem saanyo pay a nasarakan ti nakaidulinan dagiti nasamsam nga armas. Natangken ti ulbod dagiti trabahador, Bruno. Ngem, ania ti nakalagipam iti dayta? Nagsayang ngarud. Amangan no mausar dagiti nga armas a panglabanda kadatayo. Datayo ti aginsayo, Ambot. Babaen ti punial ken tali. Sige, sika ti umuna a dumarok. Agsanggaak laeng. Mabalinmo a paggiddanen ti bumagsol ken ti panangaramatmo iti tali. Ambot, sursuruem nga usaren ti kanigidmo. Masapul nga agpada a napigsa ti kanawan ken kanigid a takiagmo. Op, op, op. Oh. Huh. Dandaniakon a. No diak pinartakan ti naglisi ken nagtulid nga immadayo, amangan no nasilwannakon. Ay, Apo, dandaniak nagikkis iti kintutko. Ay, kunak no maibagsol itayen ni Ambo ti punial ken ni Esmeralda. Ay, Apo, napeggad daytoy a panaginsayoda. Kasla pudno met ngaminen nga agkakabusorda. Ania daydiay? Kasla adda nadlawko a sabali a tao, a. Ay, amangan no nasurotandakami dagiti pasurot ni Senyorito Brandon ket sisimendakami. Naud-udi ni Ambot a nakipaginsayo kadatayo, Tatang. Ngem nasigsiglat payen ngem dagiti dadduma a kakaduatayo. Kaub-ubinganna ngamin, narikor iti rigat. Mano pay la ti tawenna idi nasursuroanen nga agarado iti pagmulaan iti unas. Ken nagdakkel ti bagina, Tatang. Agbalinto la ketdi a maingel a mannakigubat. Isunto ti sumukat iti kabaliero a nasiglat ken maingel a mannakigubat. Esmeralda! Na, ania dayta sugat iti takiagmo? Nakaraisan sa met iti punyal. Nasugatan iti natedem a bulong iti panagtulatidko itay, Nanang. Ay, makapakintayeg ngarud a buybuyaen ti panaginsayoyo. Ay, napeggad. Kasla pudno metten nga agrarangetkayo. Ulitek manen, agkalmaka, Susana. Ay, wen gayam. Uray ta adda ni Ambot a kaduayo ken Susana a mangituloy a mangdait kadagiti badotayo, Esmeralda. Ikuyogko dagiti kakaduatayo nga agpukan iti maaramid a tali. Napuskol dagiti magey iti daydiay a paset. Sige, Tatang. Masapultayo a talaga ti tali. Ay, wen gayam. Ay, adda nadlawko a nagkarasakas iti kasamekan. Amangan no adda dagiti pasurot ni Senyorito Brandon a mangsisiim kadatayo. Ania? Apay nga ita la nga ibagayo, Nanang? Ambot, inka alaen ni Angelo iti nakaigalutanna. Darasem! Ay, Susana, amangan met no ar-arapaapmo laeng dayta. Nakapimpintas a gundaway a panangpaltogko ken ni Gabat. Napasnek a makisarsarita iti maysa kadagiti driver ti traktor a mangar-arado iti nagaikan a kaluddaan. Nalawag daytoy nga araduenyo. Isu a partakanyo ti agkaraw. Kayat ni Senyorito Brandon a maysa runo a mamulaan iti unas daytoy. Daytoy met ngaruden ti kanibussanam, Gabat. Sumagmamano laeng nga agpa ti baetmi. Bruno! Ania ti ar-aramidem dita? Kakadua, adda masaepko a kabusor. Kabusor kano? Sino koma? Natayen ti kabaliero. Inasutna ti paltogna. Amangan no siak ti ibagbagana a kabusorna. Unaak! Ania aya ti mapaspasamak kenka, Bruno? No diak asintado a pumaltog, tinukkawannaka koman ti dakkel a karasaen. Naunaannak laeng a pimmaltog. Nakasaganaak a pumaltog itayen. Kunam ngata, diak nasiputan ti panangsirigmo iti paltogmo a naiturong kaniak. Ania't sasawem? Talaga a mangliliputka, Bruno. Kunam ngata a masikapannak. Ania ngata no sika ti pinaltogak itay? Ta uray tinukkawannakan ti karasaen. Saan kadi pay a rimmuar ni Mama iti kuartona, Nana Barang? Rimmuar itay impakaammok nga umaw-awag ni Doña Celedonia, Senyorito. Apagbiit laeng ti panagsaritada, sa simreken iti kuartona. Danonek da Gabat ken Bruno iti nagaikan a kalitdan. Ibagamto lattan ken ni Mama no sadino ti napanak. Nay, Senyorito, rimmuaren ni Senyora iti kuartona. Kasaritak. Inka bilinen ni Tarok a mangayab iti kaduana. Ta kaduaendak. Taltallokayo met kada Manong Damian ken Manong Teban a nagsubli, Tatang. Ngem adu met ti naalayo a matali. Gisla-gislaek dagitoy sa maibilag. Mayuperto pay iti danum tapno nalaglagda. Adayo la ngamin idiay waig. Kayatmo a sawen, Emiliano? Agbayagtayo pay ditoy. Sublianminto lattan kada Damian ken Teban dagitoy. Kasapulantayo ngamin ti nalalagda a tali, Susana. Ngem, ay na, Apo, mabutbutengak. Amangan no adda nakasiim kadatayo. Ay, ania ti ibagbagam ken ni nanangmo, Esmeralda? Awan met ti nakitami a tao iti kasamekan. Amangan no parparmata laeng ni Nanang ti ibagbagana. Lakay. Ana, garaig iti kabalio. Nay, amangan no ni Angalo ti nangngegmo a naggaraig. Ay, Esmeralda, sadino ti yan ti kabaliom? Iti daydiay a paset ti nangipaaraban ni Ambot itay, Tatang. Ha? Ay, adda agturong a kabalio ditoy. Aglingedkayo iti dayta a kayo, Nanang. Kadua, isaganayo dagiti pantogyo. Ay, na, Apo. Amangan no dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay, Apo, Emiliano, daytoyen ti kunkunak nga amangan no masiimanna ti pananginsayoyo. Saantayo nga ipalubos a makaasidegda. Ay, na, Apo. Pasagtantayo iti bala. Saan, Tatang. Saantayo nga agdadael iti bala. Maymaysa met a kabalio ti sumungad. Ambot, kaduaennak. Isaganam ti punyal ken tali. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Senyorito, immaykay gayam ditoy. Nagdakkelen dayta a karasaen, Bruno. Asintado ti nangpaltog, ta naulo. Siak ti nakapaltog iti dayta a karasaen, senyorito. No diak koma nasiputan, amangan no natay koman a dagus ni Bruno a tinukkawan ti ulag. Talaga nga asintadoka, Gabat. Ania, Bruno? Utangmon ti biagmo ken ni Gabat. Kua, senyorito. Talaga a nagbalinka nga inutil, Bruno. Sige. Maidaras ti pannakarado daytoy a paset, Gabat. Isu met ti imbagak kadakuada, senyorito. Sige. Buisitak iti daytoy a Gabat. Isu manen ti nagbalin a bida. Ambot! Inka ayaban da Manong Damian ken Manong Teban. Agtitinnulongtayo a mangsawar iti kasamekan. Ha? Daydiayen ti kabalio. Masapul a makamatak. Agsakayak ken ni Angalo. Hi! Ya! Ha! Partakam ti agtaray, Angalo. Kamatenta daydiay. Nasken a makamatenta daydiay nakakabalio. Ha! Ha! Ay, Apo, kunakto pay ket a sisiimendatayo dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay na, patayendatayo la ketdi, lakay. No saannak koma nga inggawid, tinulongak koma da Damian a nangsawar iti nakasakay iti daydiay a kabalio. Kuna ni Ambot nga agmaymaysa kano met. Ket ni Esmeralda, kinamatna ti kabalio. Ay, kasano no palab-og laeng daydiay a kabalio, lakay? Ay, ania daydiay a nakanalbuong, lakay? Ay, Apo, pinataynan sa met ni Esmeralda nga anakko. Ni Bruno met gayam ti dimteng a nakakabalio, Barang. Sadino ngaruden ti ayanna? Simmaruno metten kaniak, senyora. Salbag. Natay la ngaruden daydiay a kabalyero, kasla makitkitak pay la ti irarautna. Ay, dayta gayamen ni Bruno, senyora. Senyora. Nana Marang, yalaannak man iti danum. Kunam la no sinoka nga agbabaon, Bruno. Dika pay la nagdiretso iti kusina. Inka man laengen yalaan iti danum, Barang. Sige, senyora. Ha, kunak man no nagkuyogkayo ken Gabat, Bruno. Wen gayam, nakitam kadi ni Brandon? Wen, senyora. Isu ti nangibaga nga agawidakon. Malagipko gayam dagiti armas a nasamsam. Saanmon nga ipalagip. Natay la ngaruden diay kabalyero. Agburburek pay la ti darak. Ditaka man laengen. Masapul a maalak dagidiay nga armas ken bala. No ilemlemmeng da Esmeralda ken Lakay Emiliano, saanda la ketdi a makapagkedked kaniak. Uray agkakaduakami payen a mangbusor kada Senyorito Brandon ken Doña Margarita a kas iti plano. Ay, anakko, kunak no ania ti napasamak kenkan. Ngem ania dayta garumiad iti takiag ken tengngedmo? Napnagak iti kabaliok gapu iti panangsilok iti daytoy a kabalio. Ingguyotnak ngamin. Ay, dayta la ketdin ti nakaisagsagmakam. Labang a kabalio. Kasla adda nakakitkitaakon iti daytoy. Kunakto pay ket a malasinyo, Tatang. Daytoy ti maysa a kabalio a pagsaksakayan idi ti kabalyero. Ngem kasano a nakadanon ditoy? Dayta ti pagsidsidaawak. Ay, agduaduaak la ket ngarud. Amangan no sibibiag ti kabalyero, Tatang. Ania? Ngem, saan kadi a dayta a padeppa ti nakaikalian ti bangkay ti kabalyero? Wen, Nanang, ta nakasurat dita ti nagan ti kabalyero. Ngem saantayo met a nakita ti bangkayna? Kayatyo kadi a kutkotentayo ti tanem ti kabalyero tapno mapaneknekantayo no natayen? Ay, saan, Emiliano. Agin-inanan ti kararuana. Saanyo koman a singaen. Sabali gayam ti malagipko, Tatang. Adda kadi nakitayo iti kasamekan? Awan, Esmeralda. Mabalin nga awan nakasakay iti dayta a kabalio. Uray kaskasano, mabang-aran ni Nanang. Saan pay a naduktalan dagiti pasurot ni Senyorito Brandon nga inaramattayo daytoy a paset ti asienda a paginsaywantayo. Pumanawtan ditoy, Kabat. Ngem saanta pay nga agkawid idiay villa. Kayatko a sarungkaran dagiti trabahador nga aggagaik kadagiti nakadakkelen nga oras. Datayo kadi laeng, Senyorito? Saan. Dakayo amin, sumurotkayo kadakami ken Kabat. Saan a masapul a bantayanyo dagiti agar-aramid. Natayen ni Kabalyero. Mapantayo ngaruden, Senyorito. Sige. Sumarunokayo kadakami. Gapu ti pannakatayen ti kabalyero, natalgeden ti nakem ni Senyorito Brandon. Ni Esmeralda ken lakay Emiliano laeng ti problemana. Dayta ti kayat ni Senyorito Brandon. Masapul a magaikan ti baet dagiti unas tapno saan a makiinnagaw dagiti ruot. Ken masapul a nadam-eg latta. Saan a mabalin a matikagan, ta agtubo met la dagiti ruot. Saanko a nakita ni lakay Emiliano. Amangan no naginana. No maammuan daytoy ni Senyorito Brandon, makagura la ketdi. Naimbag ta nagawidtayo met laeng. Domingo inton bigat, ket planok nga agpailikami ken Nanang. Nabayagen a saanak a simmuknal iti simbaan. Amangan no makadanon dagiti pasurot ni Senyorito Brandon iti katurturodan, ket maduktalanda ti panagin-insayotayo idiay. Ay, nabaybay-ak pay ketdin ti umatayo. Naimbag ta saan pay a naduktalan ni Senyorito Brandon ti panangumatayo iti daydiay a kaleddaan. Uray maammuanna, Esmeralda. Adayon a paset ti asienda. Tawidko iti daydi tatang daydiay a daga. Ammoyo metten ti kinaagumda. No nasken a makipinnatayak, makipinnatayak gapu laeng iti daydiay a daga. Domingo gayam inton bigat. Masapul a mapamuspusak ti makaruar iti villa. Kasaritak da Esmeralda ken lakay Emiliano. Aramatek ti utangda a naimbag a nakem kaniak. Tapno ibagada ti nakailemmengan dagiti armas ken allukuyek ida a makikadua kaniak. Naimbaganka man ngaminen, Bruno. Ha? Isu a nalaingka man ngaminen nga uminum iti arak. Nasalemsem ngarud ti sardam. Kasla makatudtudo. Nakaul-ulep ti lang-aw itay malem ngem saan met a nagtudo. Ania ti ibagayo kaniak? Apay ngay nasitgandak? Nakitaka ngarud nga agin-inum. Ania ti problema? Saandak man a bibiangan. Bassit met gayam ti nabati. Ibusek laengen daytoy. Kalpasanna, maturogakon. Madlawko. Nasideg ni Bruno kadakayo. Nalalaing pay ketdin ngem siak. Saan a gapu ta natayen ti kabalyero, baybay-am lattan dagiti nasamsam nga armas, Brandon. Saanmo nga ammo no ania't pangpanggepen dagiti trabahador? Kayatdatayo a labanan babaen kadagidiay nga armas, kasta? Saanda a kabaelan dagiti pasurotko. Bay-anyo, ta pagtignaek ni Gabat inton bigat. Ket ania't aramidenna? Butbutngenna dagiti trabahador? Injayaan pay ida ti dakkel a gatad. Malagipko dagiti kadua ti kabalyero a nangrawat iti rancho idi. Daydiay la nga pagteng ti nakaammoantayo nga adda kakaduana. Ngem manipud natay ti kabalyero, saanda metten a nagpadpadlaw. Ania kadi ti orasen, Esmeralda? Nagsapakan ngay a nagriing? Papanantayo kadi manen? Pasado alas 3 ngatan iti parbangon, Nanang. Nalipatanyo sa met ti nagtutulagantayo idi kalman. Ay, Domingo gayam ita. Gapu iti pannakariribukko, nalipatak payen ti aldaw. Pagkalmaenyo ti nakemyo. Masapul a naturedtayo a sumaranget iti aniaman a gundaway. Anakko, awan gawaytayo. Piek laeng ti kayarigantayo. Napideg ken adu ti pasurotda. Isu a no mabalin, agingga nga awan pay ti dakes a napasamak. Kas iti kanayon nga ibagbaga ni Tatang, uray rinet, makapuli. Ngem saan pay la a dayta ti panunotenyo. Ala, inkay ket agdigosen. Ay, wen. Ni tatangmo gayam? Karuruarna laeng. Nabayag ngaminen a nabaybay-anna diay umatayo. Esmeralda, mangmangngegmo daydiay? Kasla ditoy ti pagturongan ti danapek ti kabalio. Wen! Ay na, parparbangon, ngem saandatayo latta nga inggaan, anakko. Sika met gayam, Manong Bruno. Pinarbangonmo metten ti immay. Napimpintaska man gayamen iti parbangon, Esmeralda. Agayammoom ti kinabanglom. Pinarbangonko ti nagdigos, ta agpailikami ken Nanang. Nabayagen a saankami a nakimisa. Talaga a relihiosak-a. Uray nakaad-adayo, an-anusanyo. Namin-adun a nailiklikkami iti peggad, gapu iti dakkel a panagtalekmi ken ni Apo Dios. Adda maysa a nalipatam. No saan a gapu iti panangpakdaarko kenka. Ta ania ti kayatmo a sawen? Dayta kadi ti kaaddam? Talaga a dayta ti rantak. Masapul nga agsubadka iti naimbag a nakem. Talaga a rinuker ti panunotmo, Manong Bruno. Ammok ket a sabali ti pampanunotem. Saandak a kabusor. Kaduadak. Ibagayo kaniak ti nangilemmenganyo kadagiti armas ket agkakaduatayo. Saannak nga allilawen, Manong Bruno. Saanka a piliten ita? Ikkanka iti gundaway nga agpanunot. Saan koma a nalagip ni Mama dayta a banag no saan a gapu ken ni Bruno, Gabat. Isu a kayatko a kaduaam. Makaammokayon a mangpanunot no kasano a mabirukanyo dagiti armas. Agingga iti pimmusay ti kabalyero, senyorito. Saantayo nga ammo no sadino ti naglemmenganna. Malagipmo pay dagiti kaduana a nangraot iti rancho idi? Wen, senyorito. Ngem, saantayo a nakitkita dagidiay. Saankon nga idetalye no ania ti aramidenyo. Makaammoka, no ipalubosmo a ni Bruno ti makapanunot no kasano a maammoanyo ti nakailemmengan dagidiay nga armas ken bala. Saanko pay met a nakita ni Bruno, Gabat. Itay pay la ngamin a bimmabaak. Adda ngamin imbilin ni Senyorito Brandon. Ket duakami ken ni Bruno nga agtignay. Amangan no pimmanaw a nasapa. Dagiti guardia koma a ti pagdamagam. Innak man ngarud damagen kadakuada, Nana Barang. Ngem madamdamanton, umuliak pay la biit. Dumanonkanto ngaruden. Awan ni Bruno iti pagid-iddaanna. Diak ngamin nasiputan. Panagkunak, adda nalimed nga ar-aramiden ni Bruno. Malagipko manen no kasano a nasakbayan ni Esmeralda ti panangkemmegmi koma kenkuana. Ngem maduktalakto met laeng ti palimedna. Saanko nga ipalubos a nasiksikap ngem siak. Natangken ni Esmeralda. Ngem saan a mabalin a diak agballigi iti planok. Maysa met daydiay a lakay Emiliano. Nalipatak a dinamag no sadino ti napananna. Ya! Ya! Nakaadayoakon, a. Nayaw-awanak sa pay ketdin. Kasla ita la nga makadanonak ditoy. Adda gayam nalawa a kaleddaan iti dayta a paset. Paset pay ngata ti Hacienda Margarita daytoy? Kakaykaywan iti daydiay a paset, a. Adda tao. Ni Lakay Emiliano. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Oh, oh, oh! Agtalnaka, Nang Alo. Uray nakaadayotayon. Ken awan pay puot ni Tatang. Kaasi met ni tatangko. Limlimteg ti entero a bagina. Uray ti rupana. Nagrangkasda la unay. Oh, ita la mariknak ti panagkintayko. Kasla diak mamati a naituredko nga inaramid ti kasdiay. Gapu iti ayatko, maisalakanko ni Tatang. Diakon napanunot ti mabalin a mapasamak kaniak. Sinurotdak dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Kasano itan? Ammokon, sumiasiak iti dalan. Manglintegakon. Masapul a makadanonakon idiay balay. No nasken nga ilemmengko pay laeng da Tatang ken Nanang a aramidek. Narugiakon daytoy, masapul nga itultuloyko. Iti dayta a paset ti pagnaak. Dita ti pagnaanta, Angelo. Kakadua, kellaat a nagpukaw ni Esmeralda. Kunak man no nasiglatka, Gabat. Mulenglengka met gayam. Kakadua, daydiay ni Esmeralda. Pantukanyo. Paspasaksakanda a panpantukan. Ya! Angelo, partaka pay ti agtaray! Ya! Ti kabalyero? Kabalyero kano? Ket namatayen ni kabalyero? Kakadua, aglipasen! Mamaatentayo daydiay a kabalyero! Ya! Agurayka, no No ti kaballero ti karangranget dagiti pasurot ni Senyorito Brandon, asino daytoy sumungad? Nasingad ti kaballero! Di manen! Pagtulongyo! Kapita! Nagaddut ti pasurot ni Senyorito Brandon. Kasla saan metten a maymaysa ti karangrangetna. Kasla nagtudtunga ti direksion dagiti kanalbuong. Saan ngata? Ah, ammokon. Daydiay a kaballero, sinsinyasannak. No kasta, hiya! Hiya! Parta, kabalo! Makalikliktayon! Makalikliktayon iti peggad! Hiya! Ay, Apo, ad-addan ti nerbiosko. Gapu kadagiti di agsarday a kanalbuong. Ay, kasla nairamraman metten da Damian ken Teban. Ay, Diosko, daytoy kadin ti kanibusananmi. Da Esmeralda ken Emiliano. Ania ngata ti napasamak kadakuada? Ay, Diosko, mariknak nga agkapsutak unay. Agpaparawak payen iti kasasangitko. Ay, ania ngaminen aya daytoy a mapaspasamak kadakami? Adda ni Senyorito Brandon. Oh. Nagballigi met laeng dagiti pasurotna a nangisalakan kenkuana. Ngem ni Esmeralda, ania ngata ti napasamak kenkuana? Saan met a kadua ni Senyorito Brandon da Gamat ken Bruno? Nagsakit, eh. Hoy! Ania't bulenglenganyo? Asibayenda, kamagna! Senyorito! Oh! Apay! Ania ti ibagam kaniak? Kayatmo ta sika ti pagpupungtotak, ha? Ay, aglisika! Oh. Pasalsalika iti dalan! Pumanawka no dimo kayat a kugtaranka, baket manang! Saankayo nga agsayang iti bala, kakadua. Saantayo a nasaganaan daytoy a mapasamak. Nagsiglaten dayta a kaballero. Kunak no natayen. Panagkunak, saan a maymaysa ti karangrangetmi. Ngem asino dagidiay? Ammokon no ania ti aramidentayo, kakadua. Pagikaruentayo dagiti trabahador. Aglalo kada Esmeralda ken lakay Emiliano. Uloyantayo idan. Bruno. Iramantayo ni baket Susana. Iti dayta a gundaway, siak ti matungpal, Gabat. Mapantayon, kakadua! Agturongtayo iti kabalbalayan! Kapilitan a surotek dagiti kakaduak. Kanalbuong. Adda kalabanmi iti dalan nga agturong iti kabalbalayan. Saan pay a nagmawmaw ti pungtotko gapu iti daydiay a napasamak, Brandon. Impalubosmo ketdin nga abakennaka ti maysa la a babai? Nagbalinka kadi nga inutil, ha? Saanak nga inutil, Mama! Saan! Salbagka ta bugtawannakon! Ha! Tinumpadak! Ha! Saan a rumbeng a datay ti agsinnupiat. Ha! Naklaatkami iti inaramid ni Esmeralda. Nangruna kaniak. Ngem dakkel a biddut ti inaramidna. Saan a mabalin a diak makabales. Sumangkamulengleng dagiti pasurotmo. No diak pay binugtawan ida, saanda a nagtignay. Apay, ayan da Gabat ken Bruno? Kinamatda da Esmeralda. Saandan a makaliklik dagidiay. Ituloyko nga uloyan daydiay a lakay Emiliano. Kasanon daydiay nga Esmeralda ket pagpatpatayam la unay? Saanko a mapakawan ni Esmeralda iti inaramidna, Mama. Saan a maymaysa ti babai. Masakpay a patay. Pagpapasak nga umuna. Oh. Ania't mapaspasamak kenka? Awan, Mama. Mapanak pay aginana. Ho! Ho! Kakadua, aginggatayo pay laeng ditoy. Ngem agsiputkayo a naimbag. Adda laeng iti asidegtayo ti kabusortayo. Saanna nga ipalubos a makastrektayo iti kabalbalayan. Ania ngarud ti kayatmo nga aramidentayo? Panagkunak, agsublitayon idiay villa tapno ipadamagtayo ken ni Senyorito Brandon ti napasamak. Masapul a maammoanna a sibibiag ti kaballero. Sigurado a dusaennatayo ni Senyorito Brandon. Gapu ta napalusposantayo da Esmeralda ken Lakay Emiliano. Gapu iti pannakibiang ti kabalyero, saantayo a namnamaen daytoy a mapasamak. Sibibiag pay gayam ti kabalyero. Saan a mabalin. Kakadua, ituloytayo ti mapan iti kabalbalayan. Hey! Ha! Ni Bruno! Napaltogan! Kakaasi met ni tatangmo, anakko. Nagbinatlag ti bagina. Nagbalay payen ti dara iti rupana. Taranggasta la unay, Nanang. Agingga ita, awan pay puot ni tatangmo. Natay sa metten, anakko. Saan, Nanang. Umang-angas. Makapuotto met laeng inton madamdama. Urayentayo laeng ni Ambot a napan nangala iti yagas kadagiti sugatna. Naimbag la ketdin ta nagsardengen dagiti kanalbuong. Adda manen ti nerbiosko itay di agsarday dagiti kanalbuong. Diak ammo no asino ti karangranget dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ngem no saan a gapu kadakuada, amangan no nagballigida a nangkemmeg met laeng kadakami. Binaonko itay da Damian ken Teban a mangtulong kadakayo. Saanko met a nakita ida, Nanang. Ania? Ay, amangan ania met ti napasamakda. Naisagmakda gapu kadakayo nga agama, anakko. Pagkalmaenyo laeng ti riknayo. Patibkerenyo ti nakemyo. Datayo ti mangabak. Naimbag la ketdin a, ta pinalubosandaka a nangyawid ken ni tatangmo. Nga awan met dakes a napasamak kenka, anakko. Nanang, adda kayatko nga ibaga kadakayo. Ngem amangan no saankayo a nakasagana. Ania dayta, anakko? Nanang, makapuoten ni Tatang. Emiliano! Tatang! Emiliano! Tatang. Ay, agas-asug laeng. Wen. Agalenna la ketdi dagiti sugatna, ta ni, nagkidem manen. Esmeralda, ania ti kunam a kayatmo nga istoriaen? Ania? Naituredmo nga inaramid dayta, Esmeralda? Kasano no, ay, anakko, aya, dandanikan naisagmak. Saanko a pinanunot no ania ti mabalin a mapasamak kaniak, Nanang. Basta ti adda iti panunotko ket maisalakanko ni Tatang. Diosko. Sano diak inaramid ti kasdiay? Ket nagballigida la ketdi iti dakes a panggepda kaniak, nangruna ni Senyorito Brandon. Saan nga agsarday ti panagkebbakebak, anakko. Kasla ar-arapaapek lattan a pagammuan ta dumteng dagiti mangpatay kadatayo. Nairugikon daytoy. Masapul nga itultuloytayon, Nanang. Saan! Nabilegda, anakko. Adu unay ti pasurotda. Nanang, denggendak. Huston dayta a panagbutbutengyo. No aniaman ti mapasamak, masapul a nakasaganatayo. Uray pay maipatli ti biagtayo. Ania ti kunayo? Nalibasannakayo ni Esmeralda? Idinto ta babai laeng. Nabagsak ti agisko. Senyorito, no saan koma a gapu iti daydiay a kabalyero, saan koma a nakalibas ni Esmeralda. Ania? Kabalyero ti ibagbagam, a? Pudno ti ibagbaga ni Gabas, Senyorito. Masiglat ti loko. Agulimekkayo. Kayatyo ta dakay ti patay a kadua? Senyorito, saanyo nga ipaturong ti paltogyo kaniak? Saan la nga sika ti patayak, Bruno. Uray ni Gabat. Natayen ti kabalyero. Sa ibagayo nga isut' nanglapped kadakayo. Senyorito, saankayo a mababalaw no saankayo a mamati. Liniklikannakami ni Esmeralda. Sa kellaat a nagparang ti kabalyero. Ngem natayen ti kabalyero. Kasano a napasamak a sibibiag? Diak mailawlawag dayta a banag. Nasiglat ti kabalyero. Napartak nga umakar iti puestona. Impilit ni Bruno a rumaotkami iti kabalbalayan. Ngem tinambangannakami. Agmaymaysa laeng? Idinto ta nakaad-adukayo. Adda kadi nasugatan kadakayo? Maysa laeng ti nasugatan kadakami, Senyorito. Ken damgis laeng. Adda laeng natay kadakayo. Patayenkayo amin! Marigatanak pay laeng gapu iti panangparusok ni Senyorito Brandon kaniak. Idinto ti barukong ni Gabat ti nangdanoganna kenkuana. Saan a rinikna. Natangken a talaga ti bagina. Salloy met. Bruno! Oh, apay nga nasitgandak, Nana Barang? Ania ti ibagayo? Nangngegko ngamin ti nagsarsaritaanyo kada Gabat ken Senyorito Brandon. Maipanggep iti kabalyero. Pudno kadi a sibibiag? Panawandak man. Saankayo a mangriribuk. Masakit pay laeng ti rusokko. Kasla marigatanak pay laeng nga agangas. Adu pay koma ti kayatko a damagen. No daydiay nga Esmeralda ti kayatyo a damagen, dandanika pinaisagmak gapu kenkuana. Ngem addanto aldaw ti kabalyero kaniak. Naimbag ta sibibiag, ket siakto met laeng ti mangpatay kenkuana. Nakababain la ngaruden ti inaramid ni Esmeralda kenka. Ita, sabali manen daytoy a problema. Nabatikayo a natayen ti kabalyero, ket sibibiag met gayam. Saanak pay la nga mamati agingga iti diak mapaneknekan, Mama. No saandak koma a linapdan idi a mangpakali iti tanem ni kabalyero. Sumardengkan! No saan a ti kabalyero ti nakaranget dagiti pasurotmo, asino ngarud daydiay? Mapaneknekakto inton bigat. Sige, sumrekakon iti kuartok. Oh. Masapul a maturogak ita a rabii. Ta inton makariingak no agsapa, agtignaykami. No pudno a sibibiag ti kabalyero, masapul a matay. Matay! Matay! Diak pulos magustuan dagiti mapaspasamak. Saan a mabalin a diak maibales ti inaramid daydiay nga Esmeralda. Babai laeng a nagbasakbasak ditoy villa. Emiliano, makapuoten, Emiliano, ngem agas-asug met latta. Ay, Apo, nakakaasi ti langa ti asawak. Kunak no saanen nga agbiag pay. Emiliano, agyamanak ta nakapuotkan. Sadino daytoy ayanko? Ha? Apay, saanmo kadi a malagip no ania ti napasamak kenka? Susana, ni Doña Margarita, linatigonak. Ania? Ngem apay nga addaka ditoy? Ni Esmeralda. Amangan no ania ti inaramiden ni Senyorito Brandon kenkuana. Ay, Diosko. Apay, lakay, saanmo kadin a malasin? Addatayo ditoy balay. Nasipnget pay la ti panagkitak ken nakapsutak. Sige, sige. Ituloymo ti aginana, lakay. Inton bigaten nga istoriaen ni Esmeralda no kasano a naisalakannaka. Naballogakon, Gabat. Sika ti sumublat nga agkali. Inutilkayo. Nangruna kenka, Bruno. Sige, ni Gabat ti parapala. Naglakaka a mabambannog nga agkali. Oh, agtugawka lattan, Bruno. Siakon ti parakali ken parapala. Uray ta naunegan ti nakalitayo. Dandanitayon madanon ti nakaikutkotan ti kabaliero. Mabiit laeng. Nasurok pay la makabulan manipud natay ti kabaliero. Nalang-abtay koma a. Oh, natangkenen iti daytoy a paset. Ditoy ti pagpatinggaan ti nakali. Ngem awan met makitak a bangkay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.